Entu ka siamsinpihte chibai. Tuni a topic ding ahihleh percentage ahi a. Percentage toh kisai a basic leh short formula tricks huaite tuni'n a hih ding ahi. Percentage a i pan pah ding a, percentage i chih chiangin a za a zah chih genna ahi a. 100 laka a bangzah hiam chih in gen lehang leh gen kha dingin a gingta hi. Symbol ahihleh ahi a, percentage a. Tuna 5%, 10%, ahihkeileh 20% chi'n a ki-represent sek a, hiaite'n a genna ahihleh 5 by 10, 100, 10 by 100, 20 by 100. 100 laka 5, 100 laka 10, 100 laka 20 chihna hi. To calculate P percent of Y, it is represented as P upon 100 into Y. Maw le. Huchi ahihleh P Y upon 100 chih theih maw. Huchi ahihleh P into Y into 100 chih theih a. Huchi hong hihleh bel, hiai a, hi la suk lehang, P percent of Y equal to P into Y percent. Y percent ka chihna bel, hiai a Y percent hong suak maw. Huchi ahihleh bel P percent of Y is same as Y percent of P. Hiai kha same. Huchi ahihleh numerical terms a gelh dek lehang, 30% of 120 is equal to 120% of 30 chihna maw. Hiai hi chiamteh lehang, hichi a koi munmun hiam a question solve na ding a hon panpih dingin a gingta hi. A ban a pai ding a, to calculate percentage change in value chi a. Percentage change calculate dek chiangin a, a kichange zah toh initial value into 100 maw. Hiai kha a kichange zah leh initial value into 100 maw, hiai hi a. Tehkhinna dingin a percentage masa kha 100 chi ni. Ahihleh P2 kha 120. Ahihleh percentage change bang ahia chih leh 120 100 upon initial bangzah 100 equal to 20 100. Cha 20% change om maw. Huai kha hichi dan a zong khiak kha hi. Change leh initial value zang a maw. Huai dan ahi a, hiaite hi i theihsa leng kha thei, i theihsa hileh a revision dan ahi a, theih nailou om, i om khak zenzen lou huai chia dia hilhchetna ahi. Ing a, increase A by X percent a hong kichih chiangin a hichi dan in a formula kipia A, hiai kha A1 plus X. Hiai dan ahi a. Chih chiangin kha A 100 plus X upon 100 maw. Tehkhinna dingin a hiai X pen kha 10 bang hileh A kha 100 plus 10 upon 100. Hiai put suk mai maw, chih chiang A 100, 10 upon 100 chihna hi. A pen X a ki increase leh kha A, en kha gen bel A into a ki increase zah kha 100 a add a, upon 100. Huai di dan ahi a. Hiai kha i chiamteh ding a question khong a, if B is increased 20% bang kichih leh kha B into 120 upon 100 hong hi pah mai maw. Huai kha hiai calculate, hiai formula va ka calculate sese ngailou, hichi kha theih mai ding. Ahihleh decrease bang hi zenzen leh chihna hiai a nuai ah hon taklang nawn a. If A is decreased by X percent ahihleh formula 1 minus X upon 100 ahi nawn a, hiai kha A into 100 minus X 100 maw. Tuna hiai bang a X kha 20 la ni, huchi ahihleh value i put leh kha 100 minus 20 equal to A, 80 upon 100 hong hi maw. Hiai dan ahi. Tua question khong a, if A is decreased by 25% bang kichi leh hi A decrease cha minus ding 100 laka. Hiai ang hi pah maw. Ko calculate detdet ngai lou hiai a. Cha theihsiam mai ding. Huai ding a kha hi taklat ahi a. Hichi dan a sentence a hong kigel leh hi hiai dan ahi numerical value. Chih kha i theihna ding a hiaite gen ahi a. Tuna i theihna i hihkipna ding in a basic questions bangzah hiam hih ding a. Masa ding in a hiai, what percent of 40 is 10? Chi ahi a. What percent of 40 is 10? 10 kha 40 laka percent bangzah a, chi ahi a. Ahihleh required percent kha 10 upon 40, 25% maw. 10 kha 40 laka 25% ahi. Tuna nuai a, if X is, X kha 80% of Y a kichi a. Ahihleh hiai kha 80 Y chihna in X kha 4 by 5 Y chihna maw. Ahihleh what percent of X is Y hong kichi a. What percent of X is Y? Ahihleh Y in X laka bangzah percent nei a chi ahi a maw. Ahihleh required percentage kha Y in X laka bangzah nei a, ahihleh Y value chu Y mah ahi a, X kha bangzah 4 by 5 Y into 100 ahi maw. Chi ahihleh hiai ki cancel a, hiai pen a tunglam a la tou lehang hiai hi a. 4 2 za, ahihleh hiai kha 5, 5 za, 25% maw. X, Y is 125% of X. Hiai. Na ban a pai di, what percent of 40 is less than 60? What percentage of 40, what percentage of 40 is less than 60? Ahihleh hiai required percentage ahihleh 60 laka 40 ahihleh bangzah percent a tawm a chih dan ahi maw. 60 minus 40. Hu initial kha, total kha 60 maw. Chih leh 20, 60. Hiai kha 33.33% a less zaw ahi chih mu nawn a, chibang bang in a hiai ban a. If X is less than Y by 30%, then Y exceeds X by, chi ahi nawn a. X kha 100 la lehang Y kha 130 chihna maw. Huchi ahihleh Y exceeds X by or X is less than Y by chi ahi zong ding ahihleh 130 minus 100 with respect to Y hi chia 30 to 100. Ahihleh 30, 130, after 300 into 19, 3 2 za 26, ahihleh 3 ang hi, 23.07 maw. Y exceeds X by 23% or X is less than Y by 23.07% hong hi. Hiai dan ahi a, tuna hiai i en lai ding a, 18% of X equal to 12% of 75 hong kichi a. Hiai kha X value zong ding maw. 3 6 za, 3 4 za. 2 3 za, 2 2 za, okay, cancel. X equal to 2 into 75 by 3, 3 2 za 6, 3 5 za. X is 50. Tuna a ban ah i pai ding a, tutan in a percentage a pai dan tangpi thei ta ding in a kikoih a. Himahleh percentage in application tampi nei hi a, tekina ding in a DI bang, huan a profit and loss khong a tampi question tamtak te hi percentage toh kisai hi linkage a om a. Huchi ahihna hi calculation kina ngai a, huaiziakin a tuna approach khat en lehang hon panpih mahmah ding in i gintak ziakin huai i en ding a, huai zang in a i example leng bangzah hiam i en ding. Theihsa mah bang in a number khat 250 i la ding a, 250 kha 10% chi ni, 100 maw. Ahihleh hiai 10% calculate dek leng kha 250 a 10% bang a hong kichi leh hi 10 upon 100, 250 chi ni zong a 25 hong hi maw. Ahihleh 1% bang a, ahihleh 250 a 1 upon 100 in chi ni hi a, i zong a, a 2.5 hong pha maw. Huchi ahihleh number 250 a kha 10% kha 25, 1% kha 2.5. Huchi ahihleh number tengteng a leh huchi ding chih theih pah hong hi mai a, tekina ding 174 bang ahihleh a kha 10% ahihleh 10% kha calculate ngai se lou a, 17.4 chih theih, 1% kha 1.74 chih theih mai maw. Point a hiai point pen kikhek hi lel hiai dan a kha hisap a. Huchi a four digit number ahihleh leh 1704 bang ahihleh leh, hiai kha 10% ahihleh 10% bangzah chih leh 170.4 hi mai, 1% bangzah chih leh 17.04 dang hi. Huchi ahihleh theihsiamna ding in a, hiai a example khat i la ding a, tekina ding in a, i 40% of 260 bang hon zong un hong kichi ta leh hi. Then a hihsa mah bang in a 100% kha 260 chu maw leh. Ahihleh 40% i zong na dek kha 40 kha 4 into 10% a ki represent thei chu maw leh. Huchi ahihleh 4 into 10% of 260 chih chiang kha 4 into 26. Ahihleh multiply lehang 4, 4 2 za 8, 9, 10, 104 hong hi pah mai maw. Calculate luat let ngai lou. Hiai kha i lungsim a leh chia en ki calculate thei mai. Huai dan ahi a, tekina ding in a tua i number lian deuh 30% of 1250 chih bang hileh. Hiai kha leh 3 into 10% of 1250 chih theih mai maw. Hiai kha 10% bangzah 12, point hiai koih leng zero mang di, 1 into 3 equal to 3 5 za 15, 2 7, 23. Hiai hong hi mai maw, chu answer muh theih. Huchi ahi hiai kha calculation na hon panpih ding in gingta, tuna example bangzah hiam en di. Calculate 39% of 260 bang hong kichi leh a zatna hiai kha bailam tak in a zon theih ding a, 39 i chih chiang kha 40 minus 1% in a ki represent thei a maw. Huchi ahihleh hiai hong hi ta. Then a hih dan a kha 100% 260 ahihleh 10% kha 26 maw leh, ahihleh 1% kha 2.6. Ahihleh en i deih bangzah 40 into 1. 40 minus 1% ahi chu maw leh, 39 hi ni dia. Ahihleh 10% a 4 in multiply leng 40% mu di. Hiai bangzah 24, 4 2 za 8, 9, 10, 104 hong hi. Ahihleh 1% chu calculate sa 2.6. Hiai tegel nih subtract leng 4, 1, 0, 1. Hiai kha Ka required 39% of 260 kha hiai hong hi. Chu baihlam taka calculate thei. Tuna hiai example khat en nawn dia. How much is 64% of 265? Hong kichi a maw. Chih leh hiai bang leh 64% bangchi in represent thei a leh, hiai kha 60 plus 4% a represent thei maw. Huchi ahihleh 100% kha 625 ahihleh, 10% kha 6.25. Ahihleh 1% kha bangzah, 6.25 hong hi. Ahihleh en kha 60 kideih ahihleh 60 a multiply ding, 4 kideih ahihleh 4 a multiply ding, bangzah hong ta leh, 6 5s are 30, 6 2s are 12, 13, 14, 15, 6 6 36, 37 maw. Ahihleh hiai bangzah, 4 5s are 20, 4 2s are 8, 20, 4 2s are 8, 10. 4 6 are 24, 25 hong pha, bangzah point. Ahihleh hiai tegel nih add lehang, 0 7 0 400 maw leh. Hiai kha, how much is 64% of 65 ahihleh 400. Chu baihlam taka zong thei. Hiai dan ahi application maw. Tua hiai question bang leh en lehang. Hiai kha 66. Hichi dan khong pai ding a. Hiai tunga dan bel question hong pai khol lou mai thei maw, ahihleh hiai dan deuh khong pai ding a. Hichi dan te kha calculate na te sat ding, hiai kha 60 plus 6% a khen te in calculate ding, a ban solve ding maw. Hiai chu solve kei ding a, theisiam ta ding in a ka hong gingta. Hiai pen, hiai en ding a, decimal form a a om a, hiai apply thei hiam chih in a, hiai 15.5 pen en masa ding, 15.5 kha 10 plus 5 plus 0.5% in a ki represent thei a maw. Huchi ahihleh, dena tactic mah zang lehang, 100% equal to 1245, 10% equal to, hin, 1% kha 2.45 hong hi a, 0.5 i chih chiang kha 1% half hong hi in chih in a kha 2 in divide lehang, 2 6 are 12, 2 2 5 hong tang maw. Ahihleh hiai kha 10% kha as it is, 15% i deih ahih chiang a 10% kha as it is hong pai ding, 124.5, 5%, 1% pen 5 deih chia 5 multiply lehang, bangzah hong pai a i chih leh, hiai 62.25 maw. Ahihleh 0.5 pen as it is huai mah hong hi ding. Tuna hiai teng gawm lehang, 579291 hong pha maw. First term kha 192.975 hong pha. Minus hiai tua 12.25 pen kha fraction a bangchi solve ding hia, fraction hia kei leh, 25% i half leh kha 12.5% hong hi maw. Ahihleh 25% kha fraction a bangzah, 1 by 4. Ahihleh 25% half kha 4 by, 1 by 4 into 2 in leh 8 hong hi chu. Ahihleh 12 by 8, 12 by 12.5 kha 1 by 8 chihna. Tuna hiai divide leh hi, 8 1s are 8, 8 8, hichi hiai zah in hon tang a. Ahihleh hiai tegel nih minus lehang, 182.25 hon minus leh hi, 10.725. Hiai dan ahi. Tuna percentage zong khiak dan approach dang khat en ding a, dena hi dan lou deuh maw. Hiai 32% of 420 bang zong khiak di hita leh. Dena hi dan a leh zong khiak theih lua thil leh approach dang khat gen ut a. Huai ahihleh 32% of 420 pen kha ken 420 percentage of 32 chia gelh thei ka hi. A ziak bel P percent of X equal to X percent of P kichi a bul lam a i sinsa, i theihsa hi a, huai zang in khai hi ding a. Tun kha 420% of 32 kha i zong ding a. Hiai kha 4, hiai kha 32 ahi leh hiai tegel ni multiply ding. 32 into 4, 8 and 28. Ahi leh 20% of 32 hong chi maw. 20% of 32 bang ahia leh 10% kha two times in hi leng. 10% kha 3.2. 10% kha 3.2 into 2 hi leh 20% hong hi bangzah 6.4. Hiai tegel ni add leng 4, 4, 3, 1. Hiai hi mai a percentage maw. Tuna ban khat en ding a. 68% of 350. Hichi leh kha 350% of 68 chih ni gelh thei a. Hiai leh hiai a. Tegel ni i multiply leh 24, 3 is 18, 20. Hiai leh 50% of 68. Chi 68% kha, 50%, 68 kha, 50% bang a leh 34 maw. 8, 3, 2, 38. Chi a baihlam tak a mu hi mai. Tuna number lian deuh example khat lak beh ding a, huai leh 176% of 225. Bang hita leh, tuna leh gelh leng 225% of 176. Tuna hiai tegel ni multiply ding a, 176 into 2 equal to 253 maw. Ahihleh hiai 25% of 176 bang a. 176 half kha 88. 88 half kha 25%, 44 maw. 6, 9, 3, 96. Hiai answer hi mai. Hiai calculate in leng leh hiai mah answer hong pai ding ahi. Theisiam ka gingta a, hiai dan a kha kintak a muh khiak theih kisin lehang. Question saupi hong pai chiang leh hichi dan figure i muh leh hi baihlam tak a hih theih ding ahi. Percentage part 1 hiai tan in i zou ding a. Video hoihsa a na phattuampih te'n comments te ah hon theisak ding in a i kitheisak a, huan a hiai channel hi ana subscribe a, video te ana like a, ana share ding in leng ka hon ngen ahi. Ka kipak e.